Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan semi, kardom pi pajir puniklo. Pini abirta thanbang, nelimen, Sami Mirdan Phangchopi. Tangte non, birta angton pen arjupon iktha. Rongteke LP School along teacher inutvet aphuthak SMC lapen rong arat atum Education EM Richard Tokbi aphan teacher nangtoi nangji pu kachiningri. Rongteke LP School along teacher inutvet kesung asonsi do pusi SMC atum pen pherangke athengno lamthe pachinipon. Athe Rongteke LP School along student 90 student do, lasi inutvet teacher pen ajok kethan akesung asonsi thekpon long puta SMC atum pen pachinipon. Anparta class throksi do lapen subject ta A class pen subject throk do, lasi inutvet a teacher ke osomar atum aphan kethan akesung asonsi thekpon long puta SMC lapen mother group atum pen pherangke athengno klardak pen pachinipon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kejapon akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi aphan teacher nangtoivek nangji pusi kachiningri pidopon. Dolamara pen Avinash Tokbi report, Karbi Anglong TV9 News. Aphrangsi nanglitum pini ladak nanglitum pherangke dak an Rongteke LP School along an nangkehurip thek apor ateng pen nanglitum kevang apot pherangke atum aphan aphrangsi neli ahin pen kardom pi pajirlo. Lapen ke ladak non nelitum kedo SMC hoi, rong hoi, members, SMC member kadokave. Nelitum pini labangso isi kasiksak angdeng nangkele ason abangke non Gunotsav nangkeleji aporlo. Lasi nelitum ahok ladak laso LP School along, Rongteke LP School along abangke nelitum master inutvet. Laso master inutvet angbong pen nelitum kasiksak abangke kadokave alangli Education EM aphan isi kachiningri kangtung abangke lalo. Lapen kedamtang apor setame nelitum isi a-message setame alangliphan kachiningri damlo, je alangli chuneng aningkan ta nelitum damlo ahem. Lapen ke penang setame non hen jongla nelitum ahem humri damlo, laso message pale damlo, isi single teacher alamthe aphuthak. Alangli ketong thekthe tahai lang pusi alangli nangkepiji aphan ke aning hang dolo tahai mene, chisilo setame ketong thekthe lang apotlo tahai mene. Setame inutvet pu mathara non akaprek inut le nangpi asonte laso aphansi nelitum nangliphan chiningrilo. Nelitum Rongteke LP School abangke inutvet master pen 70, 80 a-student abangke non ta do. Lasi 70, 80 angbong penta student 70, 80 lapen ke a-class setame ladak KG 1 pen chenglok ko-an lone alang kadokave 7. 7 an a-class angdeng do. Alangli kethan pachetang lasi ne. I-class along, i-room along, koson ho, i-room alongsi parum ni pulo pute pu than rong, pu kethan abang de. Laso alam aphuthak abang alangli ko-anlo pachetangpo. Laso alam pusi nelitum ta chiningri le thotlo. Lapen ke sela Bokajan constituency alangli Nomor Momin aphan setame nelitum laso message abang isi nangleso pherangke hoi athengno pen nanglitum Doctor Nomor Momin aphan setame nelitum ahin pen la prapjin pen la non master inut nangpale aphan abang nelitum ahin pen chiningri ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council along kachari kejapon akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang kapinkhatpon ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council along EM mate Lukir MAC akehai Madhuram Lekthe arideng pen Langpher constituency ahavar along kachingthur asai amo keklemponji aphan long-e kesompon. Lasonsi adap porphai sirkep apor Langpher constituency keparo Barilong lapen Pharnong abi along kemesen atovar arat atum kedam kevang kacheleng kemesenji aphan long-e kesompon. Bangso long-e kesompon along akehai Madhuram Lekthe ahin pen kaningjepon atengke kedamtang apor KAAC along Langpher constituency along pen EM arpu kelongdunde ningkan kepleng aphi sitame puthot Langpher constituency along pen neli EM arpu kelong ke Langpher arat ajoinelo lapen EM arpu dotik ke Langpher angkang along ason ason kachingthur asai amo keklem ponji lapen kedamtang asengkan sitame penang an Langpher angkang along kachingthur asai amo keklem ponlo pusi ningje pon. Bangso atovar along ik kesom pon lake Howraghat Development Block ahin asai amo dengpon. Lapen bangso asai kepaklem pon lake rong arat isi committee atum ahin pensi sai paklem ponpo. Langpher angkang along kadokave atovar along ik kesom pon lake Pharkong Abi, Barilong, Arta Phonglokpet, Longsekjan, Longsekjan Hajiran Gaon, Kalijan Badera Gaon, Maliguri lapen Depul kadokave rong nerkep ahavar Langpher constituency along long-e sompon longlo. Bangso long-e kesompon alo ajok Langpher constituency arat atum pen KAAC along EM Madhuram Lekthe keklem kedam kemesen ajok kachoro pajirpon. Lapen kedamtang apor KAAC along EM Madhuram Lekthe Adult Education arpu keklem bom ahut Karbi Anglong arat penang an alongri along Adult Education asai hem kimponlo. Lapen Adult Education asaipi along mesen pen auditorium hall sitame kimponlo. Bangso long-e kesompon along KAAC along EM Madhuram Lekthe, Bakalia Municipal Board along Chairman akehai Hemsing Teron, Langpher VDC Borsing Rongpi, VDC member kehai Timung, Langpher BJP Mondol President Mohendra Lekthe, Langpher BJP Mohila Morcha President Sangpi Junaki Lekthe lapen penang an kethe keding atum chetongdun pen mesen pen long-e sompon long pamelo. Do ahut neli dak Langsomepi Block Office Ulongkom Aji chek artu along neli vanlo, laso hem nelitum kachinghon nai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang kehai rideng pen neli pupon-iklo. Lapen ke dak Adult Education along office tin tame asapso pilo ho pu-ik ta ho, development ahormu asapso ke kom lahai do hai. Tame la tangka ningkan isek ko-an ma la budget ateng pen neli tangka paheno pipe, neli klem pilo. Non hala head office along mata conference hall kadokave ta neli sop thik pilaplo, hala dak abang ke digital conference hall. Hala dak ekdom pura non kangpuji apor lo ho. Sitame non hejong ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen la EM jitu expansion ahut Tilotama Hasnu khei pi aphan piponlo, alangli ke active o. Lasi lahai non CEM sir ke active ason athaksi nelitum EM atum anta kadokave ta ke active dunlo, kecharli dunlo CEM sir along. Lasi Tilotama Hasnu khei pi tame alangli lahai keklem un-e ahormu sitame alangli pen pang pachun ponji pu ning phedo. Lapen ke West Karbi Anglong along tame Dongkamukam along, dak ta penan lang ejun hai kecheksak do office along lahai tame neli un-an abang keklem pilo tangka budget ateng pen. Lasi lahenlo, adult education ke lapen ke non adult education along National Education New Policy do. Laso amukhan tame non arong arong. Laso illiterate, laso census pakurilo, illiterate ko-an doma, illiterate ko-an doma, lahai census kuri bomlo, laso census kakuri learners atum aphanta training pi bomlo. Lasi non chiklo jonni jonthom aphilo pulo tangte latum arong arong damsi kecharli kave atum aphan, akesar atum aphan, hikha kethan ami aphan ko klem pon thupo. Lahai tame sob klem tekang lapo. Non lo, non amat ke adult education along abang ke non amat Tilotama Hasnu khei pi alangli abang active pik, lapen ke kecharli ta do pusi ning kethe do, alangli leadership pen ansose paprang ponji aphan abangsi neli thirjini pajir. Kachikimo ajaimek kedeng Karlitang Bora Ingti, Master achor Karlitang Kare Teronpi, lapen adavamso Karlitang Mohenson Ingti bangkethom atum aphan kachikimo pon. Lasonsi niphai 29 Matijong achiklo 2024 Bhomkuru arni Upper Deopani Buphong Hanse arong Ritlangso Baptist Church amondoli Bronson Ingti amethang ahem along kachikimo pon. Karlitang Bora Ingti Master amahang kethek lake 1903 05/15, kithi 1979/09/14, achor karlitang Karengso Teronpi amahang kethek 1920/07/20, kithi 2006/12/29 lapen adavamso karlitang Muheson Ingti amahang kethek 1963/05/27, kithi 1993/09/04 lapen asomar bang 13 do. Bangso ajaimek along mei kachehemphu pon lake Sing Ingti pastor pen ajoksi mei chari pon. Kachekimo ajaimek along meiphu pen arnam ardom pon. Anparta akai alamo kethan lapen kaporhi pon Jiren Terang kongchunbang Ritlangso Baptist Church pensi parju ponlo. Kerenglang mate hemtun atum aphan kardompi lake Kangbura Rongpi Dihin Rimbang pen perjume hangpi pon. Akai alamo kethan pon mate thanbang Reverend Davidson Ingti abarim Executive Secretary KABC alangli pen ajoksi than parju pon. Aphan karcho ke lake alangli aphusar ason ma mate alangli kachinidun ateng. So alamthe than pon. La Bura Mastor puke alangli ke ha areng elo Hoton sahab atum ke do ahut pen ta alangli ke mastor akamsi klem. Lapusi amen ta Bura Ingti pusi Bura Mastor pusi kadokave rat atum ta kachethak. Lapen alang ke inut lo kethan kachepadukpik abang. Lapen mo pen ilitum arjulonglo, alang amethang asai cheklem peme pen apotsi kadokave amastor atum, kadokave athanbang atum aphan ke along along katerek do, katransfer do. Bonta alangli ke ha kam kelong arni pen ha retirement ke-en kam pen kesang ahut an tame alangli ke nahok cheterek joklo, dak ahem hong, ahem hongthu, ahem thekkup alongsi alangli ke asai kachepajut thulong. Lasi lason amonit ke ilitum along thanbang atum do seta ing-arpik lason ke ave. Alangli ke klem kedam mesen ajoine lo. Then aphi ke alangli ke klem kedam mesen purpose alangli sopo neli iklo Bronson Ingti tame joike pen mastor akam halaso ahut chedengdunlo. Lapen neli bisar abang ta arloso abang setame. Tangte pini abirta ke la-ansi ington pon ikkoklo, domi thakme.